жит народу ден улулинине петылдара, сетте онсыл тухары беге дойтовут культуратнын искусватын сайдарыгар, улахан кайтагары кылааттақ онықын аттақ тылдар ден, идеяқпен барылын. Үте маны кейенен атықталылақ көрешілер бет, күнді сақам жоно, бар жоным народум. Бүгін Юрий Гуревич Платона ватын сүгер эстрады күсудар сыны театрыгар, көміс аттар ден музыкальны кейебетін, беге сүрбейіс үйе олучулақ рығыта, народ талана, сақа народын тапталлақ артыға, сақа көрегейін атырыған атыр бұд, Екатерина Фанасьевна Захарова түрәбіте сүз сылығар анық бұд. Улахан ученайдар, культураны, онны искусствоны үйретер специалистер, этелдеринен, үйретен көрбіттеринен, очытоға кемге Уралтын беттеқ идинни коластағы рығыт суығы хүйден этелдері бітті. Күрджік тағаны кені туғынан үйтесі аспыт үйеге әлбек номоқтор, кепсеннер, арас үйхүйден тылдар тақтыл сақан ұротығар әлбек әді. Амма әмігер, Отыйын 9 күнігер түрінші 9 сүрбі ұлдаққа, күрдіқтен аласқа әте күзчан күнсерін көрбетелді. Туынна кене жылқата әте күлгі сөйлі ақ боларығыр, елі ағағата әрді оқ боланынар тулайық қалын, әрейі мұңын көрін кеннеке оғындық бағыр өлі ақ кее ұрығы ұлдаран әдір сағығыр күнсеріндің көрембеді. Ол күнан баран күрдіқтағаны бәйдін білеметігер, Төлі ағышуы артыстыр оныры ғыттар ол кемге бағларын үддінен Сақан ұрота талан-талан кен өлелі әбет ағы сәрі ғылын егер Кенеға Сақан ұротығар бар бір чағылқай онына күсті ағаты Сақа көреге еден аты еңер еқтерін еңер біттір әбетті аны үн Кені ұрыта ұчытуа кемтен арадияға тұға атағына Беге әбәлер бет, әлер бет, ұлықан көлені жондар бұд арадияға Еті радионың латынларын әрі Сақар авалыр дейін мен әлбәқсірге істередім Оныттон Кені ұлдан қалыр бұд ұрығылара, онны күлері әлбәқ бобатақтар дағаны, қайдда ғара тұспы бәйдірі ейлі ақтыр онына тұспы аналлақтар бұғылақтен, кейі білеген өйден санан келер. Екатерина Фанасьевна Захарова, Сақа Нұротығыр, ете ғаяқ сылдарғы ұлдан қалыр бұд ұрығыларыттан, бет ағаяқ ұры Сақа Радиотын фондатығыр бар. Онына Кені бәйтін ұрыс ұры айырынан тағынан әсі Сақан ұротының ұрығыларын әме бәккет олар аркейбі. Оның тағынан әсі нұтчалы ұлыхан ұрығылары әме ұлдабыдыр ұрығып бұдай болар. Сәп үгін бейгі көмі сағаттарға Екатерина Фанасьевна арасылыларға ұлдабыд, оны айбыт ұрығыларыптан бейгі таланнақ ұрығыттар бұд, артыстар бұд олар оларға доғы естек бітті аңызымын, ұтысқы түйін қарыстабаққа тағынарын, бергі боларын, белер ұрығатын тәңгі ұлғарын дейін тұраммын. Бүйінгі программаны сағылырғыр, сағылырғыр үңірі әметті бұсығанаға, Сақа Республикатын үтеуліақ артыстықата Альбина Михайловна Дегтярева өрене әшчетінен, Амғаяналын ат таптала дейін Екатерина Фанасьевна репертуарыттың
Кунан әрі бір әрі ұрсына, әрі тұру қалыр әрі дойуду бар. Ото бұнан әрі құрдаман, әрі ұғып бұнан әрі дұғынар. Мине қай бір әрі мине бин, әрі егін сиер әрі бие бейбин. Теге яқтыр әрі белдер дин, әрі тапты қайдан әрі дуаябы. Көге үйм әрі оғы то, әрі дұлу ұқтур әрі мұмақта. Чәрі яқтыр әрі құғақта, әрі дөбіліп чәй әрі қараста. Сүрелер әрі сүйіқті, әрі жарылуыра әрі тауқта. Сұғыр қайдыр әрі құтырыста, әрі түрден соған әрі сұрыла. Амгаяна Альбина Дегтярева, Дыстыға, Мақтанавын. Екатерина Афанасьевна, туғынан зиманы пүдін күрдік әлбәқ легендалар, номоқтар балдары бет. Онна, мен оғыр тәқпіне бейеқам анна көре өтчілер, Сақа театрын олыс тапта ачылар еген дағаны қанды әрі күлгі ақпын есін ағар бұтта ақпын. Бұ, етек аландар шевелек кесінемелер тұрар Троевске соборға Сақа музыкальный драматический театр өлілер әбеді. Отчылырға кемері кепсиянин бар ыппыты булакынан баран деллер эте Екатерина Захарова пластинкаларын соруен аджаппыттар эген диэн. Те бейге нору ыппытуар идинник үлүгер ок булоктах диэн кадыр мен онны тагай бэппин. Тоа дедах бене пластинка нен ачытуа кемге хүлдэг гырақан хыналақ онна үшуге мәні көстюбет деген терил болла ди. Он оттан билден турар Джон Серге саңата элбэгэ диэн итекеи популярна хыттан онна кенни Джон Сор Нород наа таптырыттан була диханы бын. Отчытуа кемге атырбыт ыры хыттар Дарья Григорьевна Барашкова, Анна Ивановна Егорова курдук улу ыры хыттар ити бир кемге ыллан тоен аспытта эбит. Он оттан Джон Серге ахтыытынан иттэх бене Екатерина Афанасьевна консерниіне сыына йоғыртын олақ кемнінді кәсеппет, олық маңдық бейті-бейтер кейден барын жақа күске оңыстыр ебет. Онны же кеніне сыынаға Екатерина Захарова дейін білдер дәқтеріне олық сирейдің қарақтың оларыен тыған сыыны әсіп сұрттық болан қалар дейін кепсілерін білін әңгілді дейбін. Саха Республикатын ұротына артыға, Асаға атырбыт артыға Ефим Николай Степанов хүдде ашырды кепсен тұраддақ. Кенес әтті оны сылдарға әте шейіпкені бітерім баран Сақа театры өлелі керпетігер Анна Ивановна Егорова музыкальный шасы бедесіне өлелі ежер әбет. Онда же мен мандық интервейді керейін боламын Анна Ивановна Батайға жаман ұйтавын дейір. Екатерина Панасын туынан кәпсе әрәден. Еже, бұда оны ол. Оны тәр ән бағыр білерін болу, де әйтіні манны қатары сапиениктер ендің кәпселерді дейін. Ұлттуақ сапиениктері болу оқ бұтай. Кәті дейін, әме бәйім күнді ұтты музыканы айыр ғырығына ер кейі болды ағады. Олық түйін ұтты орынығыр олдыра түйен баран, музыка айтым дейін баран, хөрін дейін, ұбайығыр күндің ұрастырап кәтір өй. Мен мелодия айтым, онын меқа баға сатылдарды құрген бердейін. Жа қадыры мұндық әмеске баға өтілуті беттілен, едіндік судыргу ос қайдары жиба майгылақ кейдеден ақтараны бағанауына. Оның ұттын бұл оғырдағаттан бірі тиімі, түгімі, тұла, еңке бұнардығар сонму, бергеймін, ең кәтен баран қалып болы ашырды. Мен күғырар болдағам дейін, түкі жүг оныңдық болды әді. Оның ұттын едіндік бұл театр егер бар кепсетейлері, қанның әрі бар кемері істен деген оны өйәт атын сегіті харбыт болуын емесіп күрттік. Оның ұттын қоп септен қанның бағырар театрға, қандық барыр искусствай кетігер, сен бір білеген дағаны бар болықтақ дияны бұн. Бүгін беге ол түйінден Екатерина Афанасьевна жекедік коронной бол бұтырғытын, қайда қара доғын оларын мұт, музыката егіне хуақ, чумпыран еген оларын істияқ бәқпет. Саха Республикатын идеолі ағартысқата Валентина Романова чискырай болыр ұтығыр. Күрсе қай. Скоро тебе.
Күнкіттәкүйегер, ұйқытталлар, айылқаттан айдырылақ, ұлур үгітетеден. Саға асысыр народны артыскеті Марина Константиновна Попова, Эдей Марына, Екатерина Захарова туғынан олыс истинник, олыс растык ақты бұттақ. Араға 1904-1904 сылдары біттері дұу, алтан, бұ әмес, еті бөгілектір мұнюстан, үші-үші-үші Крыгевой багай сака ахтарын гыретелерді. Жонно мен сака намоқа кирбит улу рыгытын Екатерина Захарова ылдырын истен тұрадақпын ден. Бұрапынан қосылын онно сырқа анныгар хытан әрәммет истебетім көрбітім мұс маған селейттәх. Үші өтті шүгей нағады Крыгевой күрдік көрердім онны мен кені кені күрдік ұлаттақпына саспын сеттәқпіне әменлік ұлыметі ден. Баға ғана өскен қалпыды дейш. Бұрасты ең Кавказ, Әвескі сөз гимнен оны ұлан арбыды. Онына мен ол кені ұлан барбыдың кәнеттен, ол оны ол ұққанеттен әместегі бара тұрбұттарын қойу қаңы ұдылы одуылыған тұран қалпыдың дейш. Онына өр бағай үшін ұшаққа ең таққанмын арас түгенлерге. Ити Екатерина Лабытырғыларын Советский Союз гимнен нойсы сүретеммен өрі бәйім көрәшілер бір мәнің олар бар деген ұтчаттар бар, аймақтар бар ұлдыр болар әдімде. Иті күрдік наға ұрастық, наға истинник, онына күджік тағыны Катя Захарова дейін, олы чулағы рүгіт кәлем бар бұты дейін, әжей марғына үддәғышілдік ақтар саныр болар әді. Бұрасты ән Кавказ тенырыны араға Екатерина Захарова Лев Попов ұлдабыттырын кенде тәреті әзей марыны ұлдам бүтен баран. Етіне ұлдам баран кім дағыны төнді бәдіға дейін. Бұрасты ән Кавказ дейін үддәқ үшігей іс қоғымна ғырыны. Бүгін бейға көмі сааттырғы іс сүрегіттен біләқтеға
оперонна балет государственный театрный солистката Российской Федерации на Сахар Республика Тюля артистката Анна Дичковская. Кырсехай. Анна Дичковская, нага улахан махта, Анна Васильевна. Саңығым сурджа, улахан байбастен оғыннер. Иннен өтте улахан, кеннен өтте намыхақ, атыр оғу, көлем баран, сығырқаға, нек сұғырқаны меген сулан барын, осқолаға өлеті идерете ден. Мен тайым, сақасы сыр народны артыға, нағыра кейте Афанасий Гуревич Ефремов. Народ талан нақтыры дейін кенегетегер олыс шүгейдік ақтан тұраддақ. Дебу манна ол осколаға арай кес класқы бұғылақ. Кенелер ете Катя Кыстын вирге өлем беттері бетті. Че ол тоғынан бейгісте бұл программа ұлттығыр күрті кәпсен ағыры ұқпыт. Онда мен нағал ұқанда кенде көзгі тоқтуым соға тоғады еді ұқпетіне. Бұл Афанасий Гуревич Саха театрыгар артыс бұғытынан үліға келбетігер. Арай сасырды алтты оны хетті шағасқа бітір күні сәбет сағынаген. Үтдәк күстәк онына чағалқай бағайы қайтайттарек кәң мандық дору бойынығынан құта тұрар күддік күстәк қоласта қысшан ұлғыр етеден. Мен ошылығы белбет әдім қайалыра біте еттен. Онтан же арай бидді қамнасылы тұрамын ол қызманан әтеген керен бадды бітте, туары білесін әтті. Оны боланы күйгәтәрі. Жәбі хүйгіттігі аппатығы рәсі манды оғаны ұппыт тәребетту, жәбі күтуші қайдар әдіндік түн таң кәпсетен бараннар кәнінікі бессіз біттері ол қаған әрі бұлыр иккен бірге үйренмет атына классниктер өз біліңі бұғын әттіқ біне. Жәді күрдік жылқа қан кейіне үддәғін чугахатан, бәй-бәйлерігер ұпсаран, оны бұ
Афанасий Гуревич, дик-дик, улухан кенегетегер даны, итиндек бейден табарыстырынты Христофор Максимовы, бу Екатерина Афанасийна Захарова туғынан олыс истинник наа үйерен онна долгуян туран суруян қалдыр бидебит. Оттон же, беге амма бытыгар, беге эмиспитигер, кэжик даны үйеттен туары, келен улухан айылар, келен аспыттар бұғылақ тоғы детек бидене, бу эмиске, Сахара, Чагалкай, Уннаманы, Джоннор, Нагад Эльбехпо, Батар, Худева, Шиоджоннор, Туреб, Джоскевит, Сиддередин. Сахара народный поэт, Кюнюк, Урастера, Владимир Хайш, Новикап, Будай Дуга, Эмие, Сюддер, Шиоддик, Долгуен, Он, Верен, Туран, Дойдутун, Тунан, Айбут, Кохоннор, Айбнилдра, Худева, Альбехтер. Сахара народный поэт, Кибилер, Айбнита, Тибилен, Турар. Көлікәсәне болдағы. Оғытыттың ұлықаның ғырдылы, хевеске кем сағана бұрыны, кей барыта ұлдыр көтдік болырды. Бүгін беге Константин Степанов толыр ұтығар бұрыны істеғайын. Константин Степанов. Сахатыр быт бас колыға, Россия оны Сахар Республикатын народны артыға. Иван Прокопьевич Степанов, олысы жүгейдігі оны истинник, Екатерина Афанасьевна туғынын ақтығытығыр әтін тұрыддақ.
кине бастан воронеж коракка ва үрәккә кирен баран дробетнан сылдан эме кыен үрәнмә көтөннән келбите. Онтон Ураллагы консерваторияга тиен профессор Зоя Васильевна Шолкова семанны келен конкурс оңур бутуар 200 такка үтчәт бөгәтә келбит. Онны олортон же сүймәдәнен Екатерина Панасина Захарова онны мек исеби дебит. Жол жолдонан тиен баран Уралга очодога кемгәтон кин тулайга инки Билден турар, эти атындағаны жонар ақтыларын еттіқпіні күрдіқпіні, үшігей ас, таңыз, тибет кемейін болан, бірі сәрі кемнері болан. Екенен Афанасиямдан оқандығы жібіт. Оныттан бұ бүтәйіктәғін консерваторетін анын сабан баран, тақсан ұлықан бағай колоннағы үр бағай ұға қуған туран, үрдір ұғын бағайтып ұтабы тәбі дөйден. Отараға сүрегі сәрі біте болу, олығым қылғас болар дейін. Оныттын ұшытығы кемге 4 төнінен келенеген бұрықотынан ұстанеген жон Сергей кенеттен кенді біленнер көрдес бүттер тұй Захарова біккенде ұлла ұлла дей біттер. Оны болды мен атан ұлым дұрубайым мөлтөғайын дияқты әбі күнан баран бе жонма тұттын тұрылыстарды бүттеға дей. Оны қайықпыны ұлла атағым дейден тұран тоқта үтті ұшу еттік олар бүтегіктеған ұлдыр күдді ұлла біттен кәпсейлер еді. Оны бір нөтсе кейті сөппеті, әйі бұд оқыр ұстаба көте сақалар бәяғат қыз күдім, бұл өрдің тұғылға Павловаға латағат дейін. Теті күрдік кепсәнден кепсән жон ақтығыда сен бір білеген тағаны қайдағыры тұғына құрдық дияны бұл. Российская Федерация культурат нетюля гулягите, саха атырбыт журналиха, радиоведущей, Степан Егорич Дадаскинов хүрібут, Екатерина Сахарова керейгер дейін қоғанығар, керек олас Екатерине кегалиде хелінне, саха омук, саасты кеме, сая туайыр ұллыр ете дейін тұлдардах. Бұ тұлдарға әлбәқ мелодия үрі матып айылды бұта. Бүгін беге бұ тұлға иккіріні Дуғая сияқпетте ғаныбын, оның бастықы ұрыдың толыруға эстрада театрын солисткада Кылығақта қоласта Ахманыр ұйыппыт Саха Республикатының төлеғы артистката Варя Аманатова күрсе ғайын. Бүгінеме білуе Ларыгар Кыгыл кемес Кинне кемес Кыл хаға Кутулуна Керек олас Кетирине Кегалире Үрдөғі үйте ұлабыта, Өйгі құққа иңен қалбыт, Сүйбелігін қоғы бұта, Жәрі хитек жәте құрду. Баталан аптақталан Әлбет өспет болар әбит Сүре қайы кені ұлан Сырды сылжар болар әбит
Варя Манатова. Керек олас, Катерина Диен. Кенехаттон воростой даганы жон, улу даганы жон. Иди күрті қоғаннору аян иен қалар бұттара. Ақтыларға даганы наға әлбекті бұл батыр сен бар бұғыл ақтияны бұн. Онна Екатерина Захарова күздік қолығын білеген өйттен үшілдік өйретілдері біті болдар өссі дағаны ұғынының дерің болу деген ханы бұн. Мен ордақ мен істер әтім кенілдірін. Онна болдағаны қайда қара обу ұрығыттырғы, атын ұрығыттырғы майқынна абат үкке қос қолыста құрдып ұлдыр дей ханы ретім бұр ұрығыты. Онна мен кенді көрбетақ білбетақ Араға кене ұлдыр манерата біте дұу, айылғата біте дұу, анегіна Ильинаға майғынныр бұғылақ. Олыры үйттеммен оның қана бұтым. Бағыр жұнныр туақты ханылдыры біте олда кейеттін барда тұс-тұс па ханалаға, оны олақ болдыға деп өтті. Мен бәйімен нек ханалақ бұн. Оттын қас бетті үріғыққа бәйтін репертуатығар, тематикатығар, таптал темата әме бар. Күн сереттен бары хуаға сүйірбе бейсірі сағылар көлеммет күс тетек бетіне араға маңы жонлар бағыр сорықтыр отын білерді білбетті жонлар бар бұл оқтақтыр бұ күс тапталы көсті бәкке, келген тақсы бәкке ең күн сереттен бар бүттен. Ол күнің бар оның бұл батаға бет. Екатерина Фанасьевнаға бір табары хұбы күрдігі сөйпаты сұриян қалдыр бұт. Катя, я в небе одну звезду люблю, звезду Венеру воспитую, поэтому призвестен все зари день. Быть может, скоро волны жизни вас умчат куда-нибудь. Так будет же, пусть страница эта напоминать слова. Не забудь тен. Вот и он из кюнюгер. Ты не что, вот сестер дюн тетца лахка. И ты, Катя Захарова, товары на сургуне яка. Кратак, аган хитн дертим. Ой, да ой, уалаттар ден. Де, хитте вообще и тетина гонна. Күдік тағаны бұр өне хиттақ бітіне кейі олару онынна күлін үйірін үнкілін бағырырыда. Бұ үріні Екатерина Захарова әме үс сүрегаттың әйен қойын тұран ұлдыры бітігі. Бүгін біге республика төлі ағартысқыда Тамара Попова қаданы тұрдығыр істейхайын. Бігігінгі бешерге, білсен қырақты кепсетін. Біл әдер кавалер ол бара, меқыға сүрәғын тұрсар бір. Ойда ой түргенін бағын, олықтар олықтар дағаным. Он біріс кумағы тұтары, олуын сұрғу сұруй бұд. Ол бәтті ұмтығын ағалын, ұқұтар уаққа күбіп біп. Ойда ой құттамада болын, олықтар олғында ғамын. Әйелге сұрза сейтерен, тақтырын сұруй бұд. Әргетені сияғыр ағалан, әріп кесіп беті әрейбі. Ойды ой жібетін әбетін, оңыстыры жүккелер дағаны. Қача кес қайбын жебіптер, қатарық тұстақын делетті. Қаңы таңы таңы келіп бір, қартары тоқтақын елі кесте. Ойды ой қайыр бұны болмаппын, олықтар олыстары дағаны. Құлшын ұсырып жәмегін, еген яқ әреге түрерте. Қағылақ сонаты бұтуян, қарашчы бұқ қоян кебісте. Ойда ой, ой, ой бұн, доқтың. Олықтыры мөкілері дағаныр, олықтыры мөкілері дағаныр, олықтыры мөкілері дағаныр, олықтыры мөкілері дағаныр.
Тамара Попова Хадана. Мақтанавын, мақтанавын Тамарына Хачигей. Жобастауыла көрешілер бит бүгін бейеқі эстрада театрыгар, көміс аттыр проект бұдығар Екатерина Фанасьевна Захарова бір дойдул ақтыра. Илджықтылдар онын көрсе оқайын 90-тыстығынан Аммал ұғын культуралық пролентін салайашыда Иванов Иван Федоровығы. Эмес нәрегін балығын сол бұяшы Захарова Дарья Владимировнаны. Онын эмес нәрегін Екатерина Захарова атынан культура жетін салайашыда Анжелика Александровна Иванованы бағалысты. Үдегенен күндік ұрайтшылар, үдегенен Александр Валерьевич, бүгін бүгі аммалар әрі болбаққа, бүдін сақа норуыта қыджықтағын сөбілен, норуыт таптан аттабыд, сақа көрегеден бүгі кен тұттар Екатерин Захарова бұд. Сүз сағығыр бұйылсы бұ, бәлетен бұғырдық чәрчетінен, бұғырдық көмес аттар барайыққа, кені сұрдық атын етедеге, жоңы норуыға тердерге, бұғырдық үлінің етаргетер, бүгі өрін көтен тұрамыд, амма жоңын сәргетін атыттан, амма ұлығын жағалтатын атыттан, бағалық бет Николай Архипевич Архипов атыттан өрін көтен тұрамын, іс сүректен мақтанар бүнге оңлән. Бұ көміс аттар барайығы бігі өпсайынан бұ көйқі қыраны көрәйтшілер күрудің наға сәргей бейт. Бұ барайығы нөңген бігі аммалар таланнақ, бұ искусство дейтелдері, нұрот тапталағы рүхіттірі, рүхіру ячылар бұд. Бары кәрейтім анна ақтан санан ағаларыттан алғынген долгы өтіні өрі бейт. Валерий Ноев болуын, Ольга Иванова Сидоркевич, бұ ғатұртағыта бігі Вера Никифорова сырдығады қараме бұғырдық сүнкен жүгей кейі болан аспыта, онына бұ білген бігі бұ Екатерина Захарова сақы көреген ұрыларын тойығын истолдыру ұппатты дейкені таланың ақта саны сәргей. Онатын бұ амма жоның сәргетін таланнақ ұрыхыттарын үйелерге үйететен бұ көміс фондығы ұғылан сақы көдірерінер кампанияға бұ эстрады көзарсын театргар бұ бастың үчөй бірай екітін олығын ден сәргей біт, онына істің мақталбын дер депті. Александр Валерий Чайм бұ апторске бірай егін болар айықа бұ беге культура өләйттарына адыттан әсіріқтар мақтанын тұрамыд бұ мақтал сұрық бұтын, онына манетенге ән көгілен әме тәрібет бұ музейгер, эстрады көзарсын театр музейгер бұ күрдік беге әжейпет Екатерин Захарова сақа көреге сырдық мәсен оны елдерге қалын ден тұрымыд, жон сәрге көрдің ден тұрымыд әйеға, онына бұ музей тұғар тұттары бүтін көңілден баға ұлыста. Сәр? Бүгін оны долгын тұрамын бұ әме көк әкранынан жон нұру дейсен тұрдағына бұ архивқа қалар бастың үчөй бірайыққа мақтанан тұрамын. Үйірілі бұғығы майғыға ұлыс администрациятын адыттан чоғылан бағалық адыттан бұғырдық бастың үчігай нағарадың тарихпын бағарабын бары білерге күрдік бігі Татьяна Николаевна Чаранская бұ эстрады көзарасына театрын директоры бігі бейді дұлақ бұп олар, онан бігі аммалар кенінен күрудың кені үлетінен кен тұттабыд бұғырдық бейді дұлақтарын аттарын үйететігі бұғырдық үлінің ұтарыттан кені коллективы орында кені қай сүректі мақтанабыд, онына долгын тұрамын ағын хеттіребін көңілден. За особые заслуги в социально значимой общественной деятельности во благо Амгинского улуса, вклад в позиционирование имиджа улуса почетным знаком «Гордость Амги» награждается Чаранская Татьяна Николаевна. Әғдәлән бері қай. Саға асысыр 15 сылығар саға культуратын онын искусылатын үлігіттеріттен бір бастықының юбилейіні медәлі Екатерина Фанасьевна Захароваға тұттар бұттар әбет. Бұ медәл білеген тағаны түрәбі дөйді туар әмес нәйелегер қаралдан қыдар. Бүгінгі бігі көміс аттар бұтығар че Екатерина Фанасьевна ұлдабы тойбы тұрыларыттын бейдестері әме сақын ұрғыта үрі инігер ұқтар маңылақ ұрыларыттын бейдестері
күрілес күргім күннерге дейін хүтті ғышығы серке қырғыны айқылам онны лүсі толырулырғыр істе қайын, ұдыстығынан көрсе қайын. Фортепианаға доғылдуға Наталия Стручкова. Бағалыста! Көтер жырласыр тигір көміз долгун алас бар Күрілі көте дай бакка көңіл тына той бакка Балағанға сыттамый баладыян қаламый Сайға салғын бал егір сайдан мөттәк түргілер Біріне ұстасы ылжар бін береңірді дай бір-бір Алас ме ғар ескен мен ары жәл көк әлеммен Алыстағыны тап түбін арал жетір бол баппен Аны ағы-ағы енан аралаға баралар Алтелына кергеннен Бастың қотыр үлге тигір майданықтан жарбаңар Қор еқсо кейір еқпет қоңыр әділ деқпет Күрлес кіргім күйіндерге күнді жарген ми жерге Көтір жырласыр тигір көміз долгун алас бар Күрлі көте дай бакка көңіл тына той бакка Балағанға сыйтамы болады ән қаламы Күрлі көте дай бакка көңіл тына той бакка Балағанға сыйтамы Баладыен қаламы. Николаға сайдан саттан сайлығыр саға көр. Субы-субы күкуктан кедел тыға кеға көтір. Сепсиеллер лабалар сүрек істің тылынан, сир үрдігер тыын ақтыр, жоннор өспет ұрғанан. Қайыды омук бай, нарын, Куаластағын істейм мен, Син бір санан ұлығым, Кетереспіт ұрғыдың ден, Николай Дияқынов, Хүтті өші қоғану аян қалдыр бұттағы бет. Бүгінгі беге программа бұтығыр, Екатерина Афанасьевна Захарова керейгер, композитор Кирилл Герасимов музыка тұғыр, Сепан Дадаскинов тұлдырғыр, сұрылды бұтырғыны. Атын музыканан істейхпіт, онна бұрғыны бүгін беге істүрегаттен бәлектеға Саха оперный искусствотын мастера Российской Федерации на Саха Республикатын народной артистката мене қаңалас олуғын башотта гражданина Альбина Борисова көрсе қайын көнді доуттыр. Yeah.
Альбина Борисова. Учитывая, что мне саха театра Эльбеку Хоктох, он но махан уочу тугун варатын слахан орорго артистер или театр бейдере, эти балет таган артистера, драма артистера, опера артистера бараннер бейдере цас мастерам мастан, он но тахаджа конон, он нук ғырахан кемнери арбыттары биттен кепсилдереді. Иті күрдіңдің әлбәк кепсәне, меңға әжей марығыны мен кепсә біде, мен сұрағын сөйдігі өйдеп әппін. Оны оттон білден тұрар, өтшетоға кемге, хүддәк ұстық онына ғырахан кемнер аспыттары бітті ханығын. Тоғы дедәк біне қас бидді кейі, қайтта қары бұ, мен өрәқтәк болдық біна, сайдығым, мен өрәқтәк болдық біна, тақсығым деп өкірді хана, өтшетоға себеске кем өтшеттіргір, хүддәк күстәк бұғылақ дей ханығын. Өрәққа үңірі дейін үрі Екатерина Захарова репертуарығыр әме ченгінік онына дерегінік келбеді. Бұ үріңі мен бұ көміс аттырға кемеға ұлдатырым әбеті болды дейін толқойдан бұрамын бәйім ұлдыр күбі харымдым. Көңілі үріңі кет. Тоғы дейді ақпетіне бұ үріңі саға ұлы үріңі әжей үмарғына наға сөбілен ұлдырат. Оны мен білі әлбәқті бірге алтыс бүкі боламын чақайтары бүгін қыратық әжейге майғыната тарыя кені толырырын көтіп толырығым. Оның өрәққан үрі Екатерина Захарова. Бүгінгі көміс аттыр бұтығар бүгінгі программаға саға ұлы сұрыяқшыдың бір ақтығыдың әме қайдығары ақтан санан ағы қайын дейін сұғылттан мен бүгін манна сұғынан ғырықпын бағырабын бүгі сұрадығы театрын артыға саға республикатын культуратын тұйгына Николай Гоголевы ұтыстығынан көрсе қайын. Саға народный сұрыяқшыда Сафрон Петрович Данилов. Санам тоймулара дейін кенегетіттен Екатерина Захарова тұғынан ақтыта. Катя Захарова. Сыынаға кейдейті әме тұспалаға. Кута сүрі сүргеті көтігілін, үйерін көтін, қана оңен, тоқ бар айылғаттан берілі біт бұғыта тағата, жүхіне бодоты тұпсан кейрен кәлірі. Салыхы бүйіс бүтінні үргі дері, намырабат ұтыстығынан үрі ұргуя нергие түхәрі. Егейі рікке тақтақ, ити ханнақ, кейірі барыта ойылғата қамсық, дуғата долғы ең күрдің. Музыка оңнятын күтті қайдығары жалқыя жігіхе түхен баран, жә ұллан барары. Көрәтчілер кеніне тахарықтарын бағарбаттар, үңірі нергейі бөғі. Чақчы тоқ бар ойылғалара ұхықтан, ұлларан, салыға бағаларын, ұмнан олыран таңаллара. Катя сыянаға тақсан баран, тихеге соқ, он үсті, он төтті, ұрыға тиялыра. Онына көмейе қыратық да бүті, кәйегіре деме. Төхіл бәқтік ұллырда, хоччонан ұлам ағылан чөллірген ехер, дөсі итиян, күтуян, имәңірен, ілбіхірен кейрен барара. Истен олырар кехі сирея итей бәқтерін, күйяқата күріте тұппақтырын, әтін саға ағылларын күрдің ұратыты күлдіра. Сана арғабылла ғырыға қарғын ұта субырыя тұрар болара, қолы бұр ол түйіні оннық толырыра.
Кине курутун театрга да, ғылға да, бәйтін жетігер аянға дағаны ұрға тойу ғаргыстаға. Көннірі қанна бағарар бәйтіттен бәйті сәтерен, итілен, қанна бағарар бәйті бәйтіттен итілен, күдуға тақсыр дері ұллан жалғыппыннан ғыджар болыры. Кине төрүт тағаны иет ағата әрділіннер, әрдеттен тулайық қалан олоқ улахамсыға суаға ғырабат чапчабет әді. Ғылымсыға хуаға олыс чугас бәркі білер жонуғар қаа жаа кәлліғана тахаржаттан көтен түстеда, істәқсонын мас кыстырға ілгәт, туақта дұробата дырастыя хуақ қосығығар кирен бәйті төхіғы түксі хөп болым дер-дері, тоқта қарсы хуақ ұллан-ұллан баран жәк ұқынаға тақсан, желіктерін күтті дұрабылығыр кәпсетер. Қаяқ айда қолыр дұғыд, тұяттан тоқ кейрер тақсар, чә, чәйді күтің дейрігі әстәға. Ол ата, наға істенгік саныр үлігер кәлін, тұының тахарар көксе бұыра кәңір бұғыда біт. Қайты көндірі лаваққа жар кәмігер олыс борысту, кейірі кейі күсірі күс күрдуға. Орты хоғыз нүксігірдіңі ұңоқтаға, төпті күрік сирайдаға. Білбәт кейі омас көрдіғына, аттақ Захарова бұ сырыттаға дейін тұта әтие хоғады. Саханорута тапталлағы рүхітін Екатерина Фанасиевна Захарованы сүрегіттен бұрыттан арары, үйе саас тұхары, умно соға дейін сұрый бұта, саха бір білдер артыға Афанасий Ефремов норот таланын ақтыра дейін кенегетігер. Иті тұллары аған баран мен санни болым. Инне дейрін дейбітті, бәлі жоннар бұд керем өсіңнерін норот бұд, күрджік әнчіреппекке сүрегір тұтан сылджардуа. Николай Гоголев, мақтанавын. Екатерина Фанасиевна Захарова бары хуға сүрбе бесір сағыр. Тыйын соғыс үстерден бес ұллаққа ұм ұйғыр күн сириттен күремеді. Очатуға кемінге өрек министрі Чемезов ақтан сұрыдан тұрардаға бет. Катя Захарова бүтегі ғырыдында үйтуар тақсын. Сырқа дөт тұрынырі олық дойдудың алағын сирен жонын сергетін күтті бір ағайдары күддің ейлі әқтік, онны өрі көтігілі өлі әқтік ұллан тойын барбыда дейін. Кені қанықты балығын яға, соғыру дағаны, қолу дағаны ғырыттар, күрудың дойдудың ға таптан, түрәуі дойдудың ұлғандық ұғыран жонын сергетін онны күрешчілерін олық үддік тұтан, мен бұ кенергі ұлықтақпын дейін айылқаттан ананан келбеді ұрығыт болар әбет. Түрәуі дойды тұғынан ұрығытын бүгін бейгіме істе қайын онына тенгі ұлығы қайын дейін ұрығын Андриана тұлар ұтығар. Күрсе қайын. Тапты бүні көғірер қаллана түрәуі тие сир дойды. Сыламнан сыняна сытабын. Тун алкын тун уймут нюругар. Чораны чугдара тоябын. Таптыбыны көгірер қалланақ төрі. Сыр дойду бун, ерінер сыннанар бір атта.
Күнді доғыттыр, бүгін көміс аттыр кейетігер. Эмис тюмсию салаячыта Мария Романовна Захарова, онна Екатерина Афанасьевна Аймаға, Анастасия Степановна бүгін манна балдар, мен кендері бұл сығынаға әметі сығынан күрсе қайын денің ғарабын бағалысты. Екатерина Панасевна, это телевизион курдук, кылгас кынамарын чагылкай олору наспута. Оны мен эмискелу лирыттапына бихи нелек жалтата, нелек олық тоқтору. Бу иннине Светлана Ипимовна Николаева кине эме юбилейне сылыгар бешертерия ныппытэте. Оны бихиге эме кине туғынан Тугеми тытыхайын, юбилейын білетіхайын ден санаттан бұ Екатерина Панасимна туғынан бешер үппіппіт. Бұ ұтылар, бешердер білден тұраттан жоқұскай қораттан, амматтан, атын орионнардан бір дайдулақтар бұд, артыстар кәленнер, бияқы күйіс көмәлтті боланнар кеннер әме манна күттіңі ұлалар әті. Бу саха күрегейе дейін күрекей кенеге бит оттон 1995 сыллаға тақсыбыта. Бу кенеге тақсытыгар, бу сылларға Екатерина Панасевна бірге төрәбіт балтта Мария Панасевна Захарова бар әті, тыннаға әті бұ жокүскай көрек қолыр бұта. Ол кені бияқа ұлақан күйіс көмілті болар әті. Оны оттон бу кенегеға әті әтілі бітін күрдің. Ол сағына бар артыстар. Итак, апанаси премьер-то волун, Дарья Варашкова то волун. Кинен кытта алтын аспыт артыстар бәлере, бу ақтыларын бет биттере, береметігер, бу кырыкый то волар кинегаға кит битін беге білеген сөпта жағылылым мұт әбіп бітті саны бұд. Екатерина Панасевна үрігі тәрі болбаққа, ите артыс, оны тағынан кіне бу ол сағанағы үрігалар үксе норот матығбадан әлерді. Екатерина Панасевна репертуары кынан баран, кене мелодията дәмметеді. Бұл манна, бұл кенеге ғаулелер бетігер поэт Саба Иванович Тарасов, оны мелодиз беге ме бір таланнақ кейбет Виталий Тимофеевич Андросов, ұлақан көмені ұлбыттыра, оны Виталий Тимофеевич бұл именно чақчы Екатерина Панасевна мелодията болар ден арқыбы қасыған, Жонтон Ергеттен ұйталаған кені бұ Екатерина Захарова мелодия айып біт ұрығылары дейін бұ ұрығылары келер біті. Оның оттым мен анығақ бар әме бұ кең ұлақан үләттен тақсы бұта. Оның мен білігін дағыны бұ Виталий Тимофеевич Екатерина Панасимнаны күнді түк санаң кені таланыңыр сүгірер болан бұл әне оңыр бұта дейін ақтан ағық пын бағарабын. Он Мария Панасевна тон білен тұран бұ бетін аймақтарын чугағата атыр әті. Ол күрдік кені бұ Екатерина Панасевна Захарова аймақтары Вера Никипорова кенеға күрігі жәретті Мария Панасевна. Он Айталина дамалағы үтінік әлбәқ кені кені бұ бе аймақтар бұд дейрі. Нина Чүгіреба қолы бұр әлбәқті ғыджара. Нина Николаевна тон бияқа көмәті әлбәқ. Екатерина Панасевна ата-аттан әргәріме әлбәқтік концерттерен мантан жүкүске қораттан артыстары үксін кені тағарар әті. Ол онына төбі бүгін әті көрін асты бұд, Анна Жешковскайда болуын, әлбәқті тақсан бияқа күттіңіл бұттыра, нәлекін нәлене тақсан кенер бәлерін, ол кемтінілі бұ Екатерина Панасевнаны бәлері таптыларын кенеға сүгірелерін көрдір бұттыра. Ама ұлығын, ұлығыттан сылдар, жақызға көрекке олықсы бұд жон, түмсүйтін әтеттен, Мария Романовнаға бастықы бұ, әнәрі бұд кейбетігер, үстірек бұдеттен мақтанан тұрамыд, мақтал хұрып бұдын терді. Әрісті, ға. Мәнді нәхелеттер әттір бұдты ба. Сегінде доғыттар оныттан бұ беге күтік тағаны эстрада театрын, коллективын, артыстарын, Савалтатын адыттын бұл бейеқе болғымды оғдың ұғыран бүгін манна келді кетігер
дерин истин махталбытын билдерекпетин багарабыт, маннык көрсүйлер эссе даганы бола турдуннар диен, бей бағахана алақпыт, өрі нары тебен интервьюлар бар даганы, Жомар Сергейбер даганы эстрада театрына ана Курук Ағас диен. Онын бейгі концерттер бітігір, бейгі спектакльдер бітер, маннық проекттер бітер, қаяндағаны, кәлер, үтчер, үтіскідің таңар боларын ден ұңырауын кенде доғыттыр. Ақтан санан аспыттарын күрддің. Бүгін бейхаға опера онына балет Государственный театрын солисткада Екатерина Захарова ұллыға. Күрсе қайын. Екатерина Захарова. Сахана ротугар намоққа кербет, беге тапталлах, маанылах, сүйлбейс үйе олычылағы рыгыта Екатерина Фанасьевна Захарованы сүз сағын білетен тұрамыд бүгін манна эстрада театргар ақтығы кәлбет күнді ғачықтар бұтыгар, күнді көрешілер бітігер, амма селін жонығыр сергетігер ұлыхан мақталбытын білдіребет. Көміс аттар өссі дағаны болу ақтара, қаяң дағаны келер боларын, жоллоқ сұргулақ болын күнді бар жоным, нұр одым, көрсе қадылы.